Haideng Francong sungtini naralanai sini taklai bosorni jara JNM tai ANM training khlainai muchungnai rok sini Tripura Sarkarni institute ba college jara ANM ba JNM training khlainai muchungnai rok bagui omukha hingke notification nongkhorka hingkai o jagao JNM hingke swlatai bwrwi rok khlaimannai ANM hingke bwrwi rok sini bagui simi Gesung joto details narong nadi video biasak hingkai ang tak sanai nong step by step sini JNM hingke swlatai bwrwi ANM hingke bwrwi rok simi training course khaijaknai 2026-27 session ni simi sengnai bo government JNM tei ANM training institute hongnai bo hingke nani di sini bo institute ba college tong o jaga Dr. Bram Nursing School IGM Hospital complex o jaga hingke JNM simingnai chwlarokni o je go oro 50 ta chwlarokni bag wngui seat tongo ST ni 16 ta unreserved 26 ta SC ni bagui 8 ta o jaga hingke ta kaisa JNM bwrwi rokni bagui hingke nani different chong omo hingke JNM Training Institute Udipur Gumuti Tripura o jaga bwrwi rokni hingke training nai oro 40 ta vacancy tongo bwrwi rokni bagui 21 ta unreserved arpore ST 13 ta 6 ta SC hingke ta kaisa ANM Training Institute Palace Compound o jaga agi ANM training moni taklai hingke JNM khainai bwrwi rokno 60 ta vacancy o jaga 31 ta unreserved 19 ta ST SC 10 ta friend chong hingke nani di sini 4 number rok hingke ANM training ni bagui bwrwi rokni bagui simo mungkai ANM Training Institute Kailasahar Unakoti Tripura o wngnai 25 ta seat o jaga unreserved tongo 13 ta ST ni bagui tongo 8 ta arpore SC ni bagui tongo 4 ta hingke oro ANM Training Institute Shanti Bazar South Tripura o wngnai ANM ni bagui 30 ta vacancy ba seat unreserved tongo 16 ta ST ni bagui tongo 9 ta SC ni bagui tongo 5 ta o jaga hingke friends ang norok motamuti taklai o jaga chwlarokni bagui JNM ni 50 ta bwrwi rokni bagui 40 60 100 ta vacancy tongo ba seat tongo hingke ANM bwrwi rokni bagui hingke oro 55 vacancy wngnai hingke jara JNM chance mangka hingke chao JNM to motamuti twilango job hingke nani di swng tabuk norok online ti apply ma khainai obo online ti apply khainani date hingke 11 ta AM ni simi solnai 18 July ni simi 18 July ni simi 28 July jora 10 ta PM horni 10 jora norok online apply khlaimannai hingke norok registration fee marnai taklai hingke nadi oro unreserved ba general candidate rok 300 taka marnai ST SC rok hingke 250 taka marnai borokni SBI ni account number jak tongo o jaga 347066666148 arpore o jaga IFC code borojak tongo SBIN 000002 Agartala obo branch hingke hingke friends oboni interview date ba counseling date hingke oro sajaknai hinui sao hingke nani di bo jaga norokni interview no hajaknai hingke Carlene Steiner Auditorium AGMC GBP Hospital Complex Agartala o jaga norokno interview ba counseling na hajaknai norok apply khaimani pore hingke norok ni eligibility criteria nani different chong PRTC nangnai norokni JNM chwlatai bwrwi ANM hingke bwrwi rok simi 17 ni simi 35 jora boyos wngna nangnai 31 December 2026 ni bisingo norokni 17 ni simi 35 year jora hingke norok o jaga apply khlaimanai ta educational qualification nani different chong JNM khainangka hingke norok general candidate rok 40% arpore ST SC rok hingke 35% nangnai 12 o hingke ANM ni hingke just 12 pass hingke norok o jaga apply khlaimanai ta bwrwi rok simi ANM o hingke chwlarok hingke JNM o bwrwi mano chwla mano general candidate rok 40% ST SC rok 35% kana nangnai 12 o hingke ANM te kaisa jara
ANM खायजाक rok borok bo JNM o khlaiman phina agi ANM khaljak hingke borok JNM o teisa poriman naita o jaga hingke norokni document PRTC nangnai hingke 12 ni marksheet arpore jara ANM khaijak rok boroi rok borok ANM bai JNM khaina hingke borok agini ANM ni marksheet rok nangnai ta certificate rok hingkai madhyamik admit nangnai ST certificate nangnai PWD candidate rok hingke PWD candidate ni certificate nangnai arpore ward of ex serviceman mane ward rogo ward boy rogo ex serviceman rok hingke borokni ex serviceman certificate nangnai one passport size color photo nangnai tei signature applicant ni nongni photo o signature rwi abo nangnai kaisa abo wngkha jefuru interview fo tabuk to online norok submit se ma khainai hingke jefuru list nongkhornai norok afuru interview naiforke o document rok marnai ta norok friends hingke omo norok list nongkhoka hingke interview council ti hingke no training khainai training khaiman pore hingke norok training pai norok ni ANM tei JNM certificate rok manai state nursing council ni registration certificate rok manai arpore norok ANM tei JNM rogo job phaikha hingke afuru norok apply khlaimanai ta friends hingke aswngno tei jotono haino hai hambai।